Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Мӕздӕджы ацы азы кӕронмӕ фӕзындзӕн 100 ног лифты. Хъуыддаг къухы бафтыд республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Карачаровский механический заводы хицау Дзиуаты Алыксандримӕ бадзырды руаджы. Лифтытӕ баивдзысты лӕвар. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ, лифтытӕ хӕдзарадыл Лифтыты хӕдзарадыл ӕрзылдысты, шахтӕтӕ сбарстой. Лифтытӕ республикӕмӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты цыппар хайы, фӕйнӕ 35 лифты афтӕмӕй. Фыццаг парти схӕццӕ уыдзӕн 16 августмӕ хӕстӕг, иннӕ ӕртӕ та фӕндзӕм октябрьмӕ. Ӕвӕргӕ та сӕ скӕндзысты афӕдзы кӕронмӕ. В реестр вошли самые больные, самые неработоспособные, практически аварийные лифты. И мы обозначили там 93 единицы лифтового оборудования в многоквартирных домах, ну и 7 единиц на объектах или в объектах здравоохранения. Значит, 4 лифта будем менять в седьмой поликлинике и 3 лифта будем менять в Моздокской районной больнице. А все 93 другие лифты будут заменены и поставлены, смонтированы в многоквартирных домах.